Häerzlech wëllkomm zu enger neier Episode Filmléift. Ech hu schonn erëm e Biopic fir iech derbäi, en neie Film vum James Mangold, deen sech net iergendwéi an den Tirang drécke léisst, mee einfach ëmmer dat mécht, wourop e Bock huet. Ob et e Logan ass, en Indiana Jones oder Walk the Line, schonn eng Kéier e Biopic, oder ee vu menge Favoritten, Le Mans 66. Jo, hien huet sech awer elo un A Complete Unknown gemaach, e Biopic iwwert de Bob Dylan. An den Numm ass hei Programm, A Complete Unknown. De Bob Dylan ass e bëssen e Mysterium, léisst net vill iwwer sech wëssen a wa mer erauskommen, wësse mer eigentlech och net ganz vill. Seng Vergaangenheet, säi Wiesen, alles ass iergendwéi e Mysterium a gëtt och do net opgekläert. De Fokus hei am Film läit haaptsächlech un säi kënschtlerescht Schafen, un seng Musek an wéi heen sech ebe mat deem Erfolleg weiderentwéckelt huet. an den Newport Folk Festival ëmmer méi grouss gemaach huet a mat dem Wuesse vun dem Festival heen och méi grouss ginn ass. Trotzdem léisst de Film eis doranner e bëssen an de Seeler hänken. Vläit ass dat och e bësse meng eegen Erwaardung oder meng eegen Uspréch un de Film gewiescht, deen dat Ganzt dann e bëssen hannendrun hänkt. Filmesch ass dat Ganzt awer ganz schéin inszenéiert, mir kréien e mega flotten Abléck an déi siechzeger Joren. De Film saugt eis do quasi richteg eran a schauspilleresch ass dat Ganzt en absolute Wahnsinn. Den Timothée Chalamet spillt de Bob Dylan hei op eng grandios Aart a Weis. Hei mierkt een einfach, dass heen 110 Prozent do eragaangen ass, fir dee Mann ze verkierperen. Ob et säi Schwätzen ass, seng Haltung, säi Spillen op der Gittar an och seng Ausstralung bréngt heen hei einfach op de Punkt. Hei mierkt een, dass ganz vill Aarbecht dra gestach gouf, fir dee Mann ze verkierperen. An och eng fantastesch Roll spillt hei den Edward Norton, deen de Pete Seeger spillt, quasi säi Mentor an him déi Dieren opmécht. déi e brauch fir eben sou erfollegräich ze ginn. E bëssen ënnert dem Radar befënnt sech hei d'Elle Fanning, wat seng Frëndin Sylvia Russo spillt. Dat transportéiert déi Emotiounen an wéi hatt ebe behandelt gouf a wéi hatt sech gefillt huet extrem gutt. Hei gesäit een einfach nëmmen duerch säi Spillen wéi hatt sech muss gefillt hunn an dat ass einfach de Wahnsinn. Flitt hei komplett ënnert dem Radar an huet och net wierklech vill Screentime. De Film insgesamt dauert zwou Stonnen 21 Minutten, huet dowéinter eng zimmlech anständeg Längt an bleift fir mech dann awer e bëssen sengen Erwaardungen hannendrun. Trotzdem e ganz flotte Biopic, dee mol eng aner Approche ugeet. Mir gesinn net einfach en Opstieg an e Fall, mee mir gesinn hei iergendwéi nëmmen en Opstieg. Insgesamt mécht dee Film awer ganz vill Spaass, haaptsächlech eben duerch säi Schauspill an dowéinter ass A Complete Unknown och fir mech eng Empfehlung fir dat definitiv am Kino kucken ze goen. Erzielt mer gären an de Kommentarer wéi iech de Film gefall huet an an deem Sënn verabschieden ech mech schonn a wënschen iech nach ganz vill Spaass am Kino mat A Complete Unknown. Ciao!